Noswaith dda. Gobeithio bod chi I gyd yn fyw I ddechrau. Mae'n llethol, dydy. Os y byddwch chi yn gweld lot o draed heno, da ni'n ymddihiro, achos mae y gwesteion a fi wedi penderfynu gan bod I mor boeth yma, bod ni'n methu gwisgo yn sgidiau. So, da ni wedi tynnu nhw I ffwrdd, felly gobeithio bod chi eitha wedi tynnu'ch sgidiau, neu be bynnag arall da chi eisiau dynnu I ffwrdd. Ac yn ista yn lle bynnag ydych chi, yn yr ardd, yn y pwll, neu lle bynnag, bod chi yn barod I fwynhau yn sgwrs ni heno ar y soffa goch, a dwi ar y soffa werdd, a dweud y gwirth chi, dwi bron yn sticio i'r soffa werdd, mae hi mor boeth yma. Anyway, noswaith dda iawn I chi. A heno ar y soffa goch, mae gennym ni ddwy sgwenwraig, sydd ar deithiau gwahanol, ar stages gwahanol yn I bywyda ac yn I gyrfa fel sgwenwyr. Ac o'n I isio cysgwrs efo'r ddwy yma, achos A, maen nhw'n sgwenwyr da, a B, mae gennyn nhw leisiau diddorol dwi'n gobeithio fydd yn gallu deud chydig wrthon ni am be ydi o I fod yn sgwenwr yng Nghymru, neu I drio wneud gyrfa fel sgwenwr, neu I ddod yn ôl yn achos nia I fod yn sgwenwraig. Felly, I mi roed y cyflwyniad iawn a llawn iddyn nhw, Nia Medi, sydd yn y ffrog goch, wrth yn ochr I. Mae'n siŵr bod chi'n nabod Gwynab Nia, mae hi wedi bod yn actores dros y blynyddoedd yma yng Nghymru a thu hwnt. Oedd Nia a fi ar gyfres o'r enw Amdani efo'n gilydd oedd bron I 30 o flynyddoedd yn ôl, so mae hwnna, pen oedd y ddwy na ni'n gallu gwisgo shorts ar rhedeg rownd cae. Ac oedd hynna cyn I Buddig Watkin fy ail westai, gael I geni hyd yn oed. Ond yn Bethesda dda ni, ac o'na pesta o ti, de Buddig. A mae Buddig ar ddechrau gyrfa a thaith ddiddorol iawn hefyd. So dwi'n mynd I gychwyn efo chdi Buddig. Rho chydig o gefndir, so be di dy berthynas di hefo sgwennu a sut mae dy berthynas di efo sgwennu wedi bod ers yn ifanc? Dwi'n meddwl bod fi wastad wedi cael perthynas efo sgwennu. Dwi wedi bod o'n i'n sgwennu straeon digri, o'n i'n gofyn i'n rhieni ista morian gwylio fi'n perfformio nhw pan o'n i'n ifanc. A wastad, dwi wastad wedi bod mewn ysgolion sy'n pwysio pethau fel yr urdd a di sgwennu drwy pethau felly, ond ddim ond wedi really dod at sgwennu creadigol yn iawn yn y coleg, a nes I wneud chydig o fodiwla creadigol yn coleg a sylweddoli, waw, hyn dwi'n fwynhau, hyn dwi'n joio wneud. A mond drwy hynna sylweddoli bod fi hefyd o dyma dwi'n dda yn wneud hefyd. A dwi'n meddwl, oedd sylweddoliad yna'n eitha braf. A dwi'n meddwl, beth sy'n bechod weithiau ydy bod na bwyslais weithiau bod hwnna ddim yn rhywbeth sy'n gallu fod yn lwybr gyrfaol, a bod o'n just yn mynd I fod yn rhywbeth dwi'n mynd I gario efo fi fel hobi a wbeth dwi'n mynd I wneud gyda'r nosa, yn hytrach na bod hwnna'n gallu bod yn rhywbeth sy'n gyrru gyrfa rhywun. A dwi wedi cael ymhrofi i'r gwrthwyneb, dwi'n meddwl, a mae hynna'n deimlad andros o braf. Dwi ddim wedi symud I ddinas fawr, dwi wedi aros yn lleol, nes I studio ym Mangor, a dwi dal yn studio, actually. Dwi'n gwneud doethuriaeth mewn sgwennu creadigol efo Prifysgol Bangor, a dwi wedi cael lot o gyfleoedd drwy hynny a drwy weithio fel person llawrydd I deimlo bod fi ddim yn gorfod gadael I fod yn sgwennwr. Wrth wrando ar hynna, Nia, sut mae hwnna'n gwneud I chdi deimlo? Achos dwi, falle, ddim I roed geiriau yn dy geg di yn amlwg, ond oedd na gymaint o gyfleon I rywun oedd o gwir diddordeb mewn sgwennu pan oedd y ti yr un oedran yn dy geiniau? Dwi wedi'n synnu clywed, achos da ni newid gyfarfod, wrth gwrs. Ond dwi wedi synnu, da ni wedi cael yr un profiadau, yr un siwrna tan yr oedran o ti yn efo rwan, lle nath y mywyd I fynd I actio. Ond yr un magwraeth, steddfod, pethau fel ag o'n i'n sgwennu. Mae'r traethawd cyntaf sgwennu si erioed mewn scrapbook gynnau o ysgol gynradd Llanfair. O'n I tua 4 neu 5. Mae wws y enw'n nghaf I. Mae wws yn bita Kitty Cat ac yn dringo coed. Ac dwi'n cofio y geiriau agoriadol yna, mae'n dal gynnau
efo seren aer arno fo. A dwi wedi bod yn sgwennu trwy gydol oes ar ryw ran neu gilydd, a wedyn mynd i'r coleg ym Mangor ac ar cwrs sgwennu credigol Rhiannon Davies Jones, oedd o'r un ardal a fi, ochr a Harlech, a just cael fy nghyfareddu ac meddwl, dwi am mwynhau. A dwi'n cofio mynd ar yng nghwrs cynta ag Rhydderch Jones, Eigra, Gwenlyn Parry, ac oedd o fatha, ti'n bod. A just meddwl, dwi isio treulio lot o amser yn gwneud hyn ac yn sgwennu pethau mae bobl yn. A dwi'n yn gwybod beth ddigwyddodd. Ond achos dwi ddim wedi cyflawni, ti'n gwybod, cymaint fe chymaint, so mae wastad wedi bod yna. Ynde? Ac ti'n gwybod, mae llefydd fel Tŷ Newydd, dwi ddim faint o gyrsiau dwi wedi bod arnyn nhw 9, mae'n siŵr. Ond dwi wedi bod yn lwcus i gael yr cyfle i fynd. Ond y peth pwysig i fi ydy bod chdi'n mynd ar y cwrs ac mwy o sydyn ti'n llawn brwdfrydedd a mae bobl yn licio beth ti'n sgwennu a ti'n dadra meddwl, oh my god, dwi'n gweithio wneud hyn. A wedyn i fi oedd o fatha, dod na'm anogaeth wedyn, dod gen i'n anogaeth mond fi'n hun. Ac o'n i'n teimlo bod fi byth yn symud ymlaen, ti'n gwybod? Dwi'n meddwl oedd y cyfleoedd yna, bod yn onest, os nad mwy o gyfleoedd, achos oedd hi'n haws pam o'n i ar ôl fi adael y coleg, ti'n gwybod, o'n i'n lwcus iawn i fod yn sgwennu i gyfresu radio bendigedig fel Piper a Halan, Drwg yn y Caws, a comedi a pethau cyfredol o ran newyddion a pethau fel a caneuon. Oedd hi'n amser aur o fewn y cyfnod yna ag S4C yn ei hanfod yn cychwyn yn doedd, ti'n gwybod? Mi oedd na gyfleoedd, ond bod fi wedi mynd lawr y llwybr na o actio ac yn ffeindio fi'n hyn, wedyn yn gadael y llwybr yna i fynd ar rhywbeth hollol gwahanol. A rwan dwi'n teimlo bod fi eisiau mynd nôl, ynde, ti'n gwybod? Ac yn ara bach dwi'n trio agor cil y drws na eto, lle. Wel, mae o'n rhywbeth braf i ni fel cwmni yma i weld y datblygiad yna a'r ffaith bod chdi yn dechrau dod yn ôl a na ni sôn am y cwrs ti arno fo ar hyn o bryd wedyn felly. Y gair dwi'n meddwl nes di ddeud yn fanna buddig dwi'n meddwl sydd mor werthfawr ydy'r anogaeth na a'r teimlo bod yr anogaeth yna a bod na rhywun yn credu yn be wyt ti'n sgwennu. Mae hwnna'n hanfodol dydy i gael rhywun achos di bwrpas ydi sgwennu'n llwyr i chdi dy hun, os nawr ti'n sgwennu dyddiadur ac yn amlwg yn darllen hwnna nôl. Ond mae'n rhaid i chdi gael y person yna yn credu yn dy stwff di'n does? Oes, bendant. A mae'n braf clywed bod rhywun arall i bod i Fangor, herwydd profiad tebyg ges i, o'n i'm yn gwybod be o'n i eisiau wneud, a ges i ar ddiwrnod agored i Brifysgol Bangor i weld yr adran Gymraeg, a ges i just fy syfrdanu efo pwy oedd yn mynd i fod yn darlithio i mi. Oedd o fatha bod fi mewn stafell llawn celebs, ac o'n i'n meddwl, hein sydd yn mynd i fod yn rhannu crefft efo fi, ac oedd hynna jyst yn deimlad arbennig. A diolch i Gerwyn Williams, nath o awgrymu fi ar gyfer un prosiect efo Pontio. Oedden nhw'n chwilio am bardd sydd yn ferch, a wedyn nes i ddweud, ond dydw yn fardd, ac nath o ddweud, ti newydd wneud gweithdi barddoniaeth, wyt, mi wyt ti'n fardd. A just y frawddeg yna, mae'n swnio'n eitha cliché, ond mae hwnna wedyn galluogi fi i wneud un prosiect nath arwain at bob prosiect arall dwi wedi bod yn rhan o ers hynna, a dwi'n meddwl just yr anogaeth bach na, os swn i ddim wedi wneud y prosiect yna, dyw a wyr be fyswn i'n wneud heddiw, ella swn i'n wneud y swydd yma, ond mae'r un peth yna wedi cael rhyw fath o effaith casageira i fi wneud y prosiectau eraill dwi'n wneud ar hyn o bryd. Ti'n sgwennu mewn nifer o ardilliad, ti yn fardd, wyt ti yn sgwennu'r rhyddiaeth, wyt ti hefyd yn sgwennu dramau. Wyt ti'n meddwl, unwaith wyt ti yn sgwennwr, wyt ti yn teimlo bod chdi yn gallu gwybod yn eitha sydyn bod gen ti syniad, syniad barddonol ydy hwnna, neu syniad rhyddiaethol ydy hwnna, ac ymlaen lle. Sut wyt ti yn dod i brosiect? Dwi'n meddwl bod hwnna'n ddifyr. Dwi'n meddwl bod o'n glir erbyn wan. Dwi wedi trio pethau dwi wedi trio rhoi rhywbeth ar ffurf cerdd, a dwi'n meddwl, stori fer di hon, neu golygfa di hon yn hytrach na cerdd. A yn enwedig efo sgwennu bach fwy caeth hefyd. Dwi'n meddwl bod
bod fi mewn lle wan lle dwi'n gwybod pa arddull i ddefnyddio. A sut dwi'n mynd at brosiectau, mae pobl yn comisiynu pethau gwahanol. Dwi'n teimlo fatha bod gyda fi berthynas dda iawn ers brifysgol efo canolfan Pontio a rhaglen ymgysylltu nhw blas. Dwi wedi cael lot o gyfleoedd a prosiectau ganddyn nhw a dal i fod yn cael heddiw. A drwy hynna ddod i ail-nabod Cwmni Fran Wen, oherwydd oeddwn i yn un o aelodau cwmni ifanc nhw pan o'n i'n ifanc. A mae rwan dwi'n gweithio efo cwmni ifanc nhw math o beth, a mae hwnna jyst yn deimlad arbennig. Ond ia, mae'n amrywio o gomisiynau penodol i wedyn, fatha wsos dwytha, o'n i'n ysgol y Moelwyn am wythnos gyfa yn creu efo criw o blwyddyn 9, math o beth, efo prosiect Gwyrddni. Felly ia, mae'n amrywio o bob prosiect. Achos wyt ti, Nia, ti'n cadw dynnu yn reddfol at gomedi o ran, da ni'n gweld wyt ti'n rhan o'n prosiect sgwennu ni yn fan hyn o'r enw, colli llais oedd o i ddechrau. Mae o rwan oherwydd bod yna lot o'r merched wedi penderfynu nad ydy hwnna'n adlewyrchiad teg o beth sydd yn digwydd yn ystod yr sesiynau sgwennu na codi llais ydy o bellach, a mi na ni sôn am y noson yna, sydd gennym ni nos Sadwrn. Ond wyt ti'n cadw dynnu at gomedi yn reddfol, a mae gen ti funny bones fel da ni'n deud. Oedd hwnna yn arddull oedd yn dod yn eitha hawdd yn eitha cynnar? Oedd dwi'n meddwl, o ran yr stwff radio a beth o'n i'n gwneud sketches comedy, oedden nhw, mi ges i'n rhwytho yn efo adag ynny. Ond mae o rhyw fath o, beth ti'n galw fo, tarian hefyd, comedy dwi'n teimlo weithiau. Ti'n gwybod, mae'n haws cyfleu rhywbeth mewn ffordd ddoniol, falle bod o ddim yn ddoniol o gwbl, ond ti eisiau sort of cadw'r wal na i fyny. Ond dwi'n licio chwilio am eiriau, dwi'n licio trin geiriau a cael geiriau i bownsio oddi ar ei gilydd o ran y sŵn. Mae'r sŵn ei hun yn gomedi, ti'n gwybod? Sŵn geiriau yn clicio yn y lle. Ac o'n i wastad yn cael ei newis i wneud y stwff comedi pan o'n i yn tîm y talwrn. Oedd Gerallt reit da fo fi, mae rai fi ddweud. Ambell ddeg. Ond Bethan Gwanas ar iddi eitha fi yn dogella yn rhyw dafarn i gilydd rhywun noson. Ac o'n i'n sôn am rhywbeth oedd i digwydd, ti'n gwybod, ar hanes, ac oedd hi'n dweud, oh my God, ti'n fod yn sgwennu'r pethau yma lawr. Ac oedd hi'n dweud, na, di fysa neb eisiau gwybod. A dyma'n dweud, oes, ti'n gwybod, sgwenna rhywbeth, sgwenna benod agoriadol, a sydd a fo i fi, a ti'n gwybod, and the rest is history. A dwi'n cofio hi'n dweud, dyma fi'n dweud, ar ôl mi sgwennu hyn a hyn, beth swn i'n alw fo, ac dyma hi'n dweud, dwi eisiau fo gyfleu lot o wahanol bethau sydd wedi mynd i fewn i un pot, ac ti'n cael rhywbeth ar y diwedd. Ac fatha omlet, di gen i, rhywbeth fel a dyma hi'n dweud, galw fo'n hynna ta? Galw fo'n omlet? Ac o'n i'n dweud, galw fo'n omlet, o dra. A dyna ddigwyddodd, ti'n bo? Ac oedd hi'n nofel hynod lwyddiannus wedyn, gath i thrin wedyn ar gyfer y sgrin. Ffilm neu cyfres oedd hi? Ia, ffilm oedd hi, da. Ia, a fi eisiau lwcus iawn i gael cynnig gwneud fersiwn ffilm ohoni hi wedyn, ti'n bod, o tro cyntaf i fi sgwennu rhywbeth ar gyfer y teledu fel a. O ran dull, ti'n gwybod? Oedd hwnna'n brofiad. Ond yr anogaeth na eto, os na fasa Gwanas wedi deud hynna wrthach chdi, falla'n wir, fysa gen ti ddim yr hyder i roed hwnna i lawr. Achos oedd hi'n gallu gweld y potensial yna chdi'n amlwg yn doedd. Ia, falle bod ti wedi nabod fi reit da hefyd, ti'n gwybod. Ond dwi'n teimlo ges i gyfnod mor hir wedyn o wneud dim byd, just bywyd, prysur, llawn, trio'r rhedag, busnesau, yn edrych. Ac wan dwi'n teimlo, dwi'n barod i ryw ddilyn o ail agor y drws, fel o'n i'n deud, ynde. So gawn ni weld beth ddaw, ella fyna rhyw fymryn o gomedi a ffindiau ffordd allan eto. Dwi'n meddwl y gneith. So byddig, o ran y safle y ferch mewn sgwennu yng Nghymru a llais y ferch ifanc
yng Nghymru. Ydyn ni mewn lle reit obeithiol, fysa ti'n dweud? Ynddo, dwi'n teimlo bod yna shift o'r stwff o'n i'n darllen pan o'n i'n dechrau darllen pan o'n i'n 10. Hyd nod o nofelau un o hoff awduron fi, Llwyd Owen, efo'r stori bod Hannah Jarman di herio fo i sgwennu merched, a dyna ni nofela diweddara fo, mae gennym ni ferch yn ganolbwynt ac yn brif gymeriad i'w straeon o math o beth. A mae gweld y shift yna yn un o hoff awduron fi yn arbennig. A pan mae gennym ni straeon sy'n cael ei deud, dwi'n meddwl am un o hoff enghreifftiau fi wedi Croen Denag yn Mari Llywelyn. Dwi'n meddwl bod hwnna'n enghraifft anhygoel o lleisia, nid yn unig un ferch, ond merched, y cyfnod hefyd, chos wrth gwrs mae theatr yn ffordd anhygoel o ddangos rhyw snapshot o gyfnod, a dwi'n meddwl bod Croen Denag yn gwneud hynna mewn ffordd arbennig. A dwi'n meddwl bod yna bwyslais, a ella dyna pam dwi'n teimlo'n andros o lwcus a bod gynnu fi lot o gefnogaeth, oherwydd bod fi'n ferch, dydy'r ffaith bod fi, a hefyd o'r gogledd math o beth, wbeth ella fysa di ychwanegu her o blaen, ond mae'r ffaith bod fi wwan yn ferch o'r gogledd yn golygu bod gynnu fi fwy o gyfleoedd, a dwi'n meddwl ella bod hynna just i fi a bod hynna ddim yn wir i lot o bobl, ond dwi'n teimlo'n andros o lwcus, a fel mi ydw dwi'n teimlo, un o'r sioeau cyntaf nes i sgwennu oedd efo Cwmni Fran Wen, a nath nhw gomisiynu 4 artist ifanc i greu sioe efo cwmni ifanc nhw, ac oedd bob un yn ei dan 30, ac oedd hwnna'n gyfle. Ond o'n neb di clywed am math yno o gyfleoedd o blaen. So, o ran y cyrsiau wyt ti arnyn nhw a'r prosiectau wyt ti'n rhan ohonyn nhw, o ran yr ystod o bobl sydd arnyn nhw, ydy ni mewn lle digon cynhwysol? Ydy sgwennu yn yr iaith Gymraeg yn rhywbeth sydd yn denu carfanna sydd ddim yn cael, sydd a than gynrychiolaeth ohonyn nhw, a sut mae denu hein i sgwennu yn Gymraeg? Ydy hwnna'n dipyn o her, ti'n meddwl, o ran sgwenwyr dy oedran di? Yndi, dwi'n meddwl, a mae gennym ni ddipyn o ffordd i fynd, ond mae o'n braf gweld bod yna straeon yn cael ei sgwennu, bod yna straeon yn cael ei perfformio, yn cael ei rhannu, a bod ni'n dechrau mynd i gyfeiriad bach fwy cynhwysol. Mae o jyst yn biti weithiau edrych yn ôl a bod rhywun yn gallu darllen rhywbeth mor enwog. Cos dyna un o'r pethau braf am ddarllen neu gwylio rhywbeth bod chi'n gweld eich hunan yn efo. Ac os da ni fel Cymru isio bobl ifanc neu unrhyw berson deimlo bod nhw'n cael ei gweld yn y darn, yn y nofel, yn y darn o theatr neu gerdd neu be bynnag. Mae'n bwysig bod ni yn gwneud ymdrech enfawr mwyn gwneud siŵr bod y lleisiau yna. Dyna pam dwi'n meddwl bod cyd-greu mor bwysig. A dwi'n meddwl, mae bob dim dwi wedi sgwennu hyd yn hyn wedi bod yn cyd-greu. A mae'n gallu bod yn broses sy'n cadw chi fyny yn hwyr y nos. Da chi'n gallu edrych ar darn a meddwl, dwi wedi cynrychioli pawb oedd yn y grŵp enghraifft, oes a wbath gan bawb yn y darn yma. Ond dwi'n meddwl bod o'n rili pwysig teimlo fel a gwneud yn siŵr bod yna air, bod yna frawddeg, bod yna elfen o bawb yn y gwaith. A dwi'n meddwl, wrth gwrs, mae yna le i straeon yn hynna, a dwi'n lwcus bod fi'n cael archwilio beth fel wan, oherwydd bod y stwff dwi wedi bod yn neud, wedi bod yn elfen o cyd-greu. Ond mae hwnna'n un o'r pethau dwi'n siarad am yn y PhD dwi'n sgwennu, ydy pwysigrwydd cyd-greu a cyd-sgwennu. Mae'n rhywbeth da ni wedi bod yn neud ers canrifoedd, ers oeddwn ni yn oes y cerrig. Felly mae mor bwysig bod ni yn cofio hynna, a bod ni'n rhannu straeon, sgwennu straeon efo'n gilydd. Mae'n rhywbeth mor ddynol i wneud. A siarad am gynwysoldeb a pa garfanna sydd yn cael y gynrychiolaeth, mae colli llais ganddo ni wedi dangos ni faint o alw sy'n yna am weithdy i ferched hyn, i ferched sydd falla ddim wedi cael yr anogaeth yma dros y blynyddoedd. Ac o edrych rownd y bwrdd na, enwedig yn yr gweithdy cyntaf na gaethon ni, ar faint o mateb gaethon ni pan reisi'r alwad allan. Mae yna gymaint o actoresa, o gyfarwyddwyr, o sgwenwyr da Gogledd Cymru yna, sydd wedi teimlo nad ydyn nhw wedi cael
y gynrychiolaeth a bod na ddim gwaith allan yna bellach a bod na leisia cryfio na phrofiad bywyd yna i allu roed y profiadau yma i lawr ar bapur, ond lle maen nhw i fod i fynd ynde. Wyt ti'n gallu uniaethu hefo'r profiad yna? O be nath fi mor hapus pam nes ti sôn i ddechrau am y math yma o gwrs. Fel actores wan, ti'n dod i ryw oedran lle ti'n teimlo mae'r y gallu a'r y siawns yn mynd mor gul. Ti'n gwybod, i ni gael yn gweld o ran ystod oedran, ti'n teimlo fatha bod ti'n cyrraedd pwynt lle ti wedi cael dy anghofio yn llwyr oherwydd y oedran. Ac oedden ni eisiau dod at ein gilydd fel criw, rhai o'n ni fel actorion rwan, i greu gwaith i ferched yn oed yn hunan. A pam nes ti ddod i fyny efo'r y cynnig yma i ddod i wneud y cwrs yma, just i gyfarfod yr ystod oedran yna, bod ni gyd ar yr un trywydd, ac efo'r un gobeithion a'r un awydd, a'r un isio, ynde, ti'n gwybod. Ac ti'n lot o bobl yn galw hynna'n yn sgwenwyr, ond dyn nhw'n sgwennu lot. Ac mae'n siŵr bod fi wedi troi yn un o hynny, dyn nhw'n sgwennu cymaint o goni. Ond mae'n rai pobl rownd y bwr yna sydd mor, mae dychymyg nhw, mae i profiadau bywyd nhw, mor, wel ti'n gwybod oedden ni fatha, ti'n bo, rhai o'r peth oedd yn cael ei ddeud. Mae di bod yn brofiad, mae o wedi bod yn brofiad. Oedd o fatha, waw, ti'n bo, mae'r bobl yma ydi byw, a dyna falla di'r unig fantais o gyrraedd yr oed yma wan, ydi bod ni wedi byw, da ni wedi cael profiadau drwg a da, a be bynnag arall ti eisiau cael nhw, yn do. So mae gennym ni storis i ddeud, ac ti'n bod, dwi wedi bod lwcus iawn yn y bywyd dwi wedi cael, yn fwy ar amser, ond dwi wedi cyfarfod merched cry, sydd wedi bod trwy lot o bethau anodd, ac ti'n gwybod, oedd na adegau pan oedd pethau mynd mor emosiynol, achos oedd ti'n cael cyfle i just agor dy galon ac gwybod bod y lle yn saff i chdi rannu heb ddim achos i boeni, ti'n gwybod? So mae di bod yn help mawr i fi, a hefyd clywed pobl, achos ti'n sgwennu lein a ti'n meddwl, dwi'n siŵr bod hwnna reit da, ond ti'n yn gwybod os di'n mynd i weithio, a dyn ni jyst clywed pobl yn chwerthin, mae fatha, mae o yn codi dy hyder di, hyder sydd wedi basically diflannu, ti'n gwybod, yn llwyr dros y blynyddoedd. Ac mae rhyw elfen o, still got it. Ia, yn union. Yn rwla. Ia, yn union. A mae'n fatha reidio beic, ti'n cweit yn anghofio, ond ti angen ymarfer. Ac dwi'n meddwl dyna sydd dda o ran y tasga, ti'n gwybod, gnewch hyn mewn munud neu 30 eiliad, neu bydd rhaid chi 5 munud i wneud hyn. A diolch moch, os diolch waffle, ond bod gen ti rhywbeth, ynddo? Ia. Bod just y broses na, o gael rhywbeth ar bapur. Achos ti yn anghofio, ti'n mo? A roed o'n gefn dy feddwl. So mae wedi gwneud lles i fi, nid yn unig yn greadigol, ond yn feddyliol. Ia, a mae'n gymaint o ferched, dwi'n meddwl, wedi deud hynna hefyd yn gadael ar ôl sesiynau. So mae yna rei yn deud bod o wedi newid, i newid nhw fel pobl i gael dod yn rhan o hwn mwyn gallu trin a thrafod a bod yn greadigol hefo'i gilydd, de. Hwnna, dwi'n meddwl, a bod yn hollol agored ac o bod yn onest, heb deimlo bod chdi'n gorfod cadw neu cuddio dim byd, bod ti jyst gallu roed o allan yna ac mae bobl yn dall. Ia, yn union. Erwydd bod nhw wedi bod trwy rhywbeth tebyg neu trwy rhywbeth llawer gwaith, ond bod chdi'n cael y cyfle i rannu a cyfarfod, ti'n meddwl, merched anhygoel, fyswn ni byth di dod ar ei traws nhw. Ia, yn union. Byth, ti'n meddwl, o'n i bai, ynddo. A mae ffrwyth llafur y noson yna gyda llaw yn Hyshamas am 7:00 nos Sadwrn, lle mae yna griw o ferched ffantastig yn sefyll ar lwyfan, heb bolisio dim byd, mond rhannu be maen nhw wedi sgwennu,
yn rhan o'r y gweithdai da ni wedi wneud. A mae yna tua, faint Mari? 12. So mae yna 12 o ferched. A mae yna rhyw 90 darn, dim 90, 9 i 10 darn, dim mewn noson mor hir yna. 9 i 10 darn. A rhai bach byrion ydyn nhw, a mae yna rhai dwys iawn, mae yna rhai doniol iawn. Hefyd, mi newch chi chwerthin a gynieithu, dwi'n meddwl. So, os ydych chi yng nghyffiniad eich amad, a da ni'n mynd i fod yn cyfrannu tuag at Steddfod Maldwyn Meirionnydd hefyd yn y noson, felly mae werth dod jyst i glywed y merched gwych yma yn rhannu i stwff. A wedyn, wyt ti yn rhan hefyd o brosiect Scratch, byddig, a dwi'n meddwl mae hwn hefyd yn brosiect buddiol iawn i chi sgwenwyr sydd ddim falle yn cyhoeddi ar hyn o bryd neu yng nghanol rhywbeth. Just i drio'ch stwff allan eto. Yr un meddylfryd ydy hwnna. Dio ddim yr un prosiect a colli llais yn amlwg, ond mae o yn brosiect amrwd. Mae o'n brosiect lle ydych chi yn cael rhoid eich stwff ar lwyfan. Yndi, a mae hwnna, dwi'n meddwl, yn enwedig i rwy'n sydd ar dechrau gyrfa nhw fel ydw i. Just cael y cyfle i chwarae a trio pethau allan mewn eto gofod fel o'ch ti'n deud, sydd yn saff a sy'n gallu bod yn eitha dychrynllyd weithiau, ond eto, dwi'n meddwl bod o just yn gyfle braf, oherwydd fel o'n i'n sôn gyna, mae'r gwaith dwi wedi wneud ar hyn o bryd, mae yna bwyslais enfawr ar y cyd greu. Do dwi wedi sgwennu fo, dwi wedi wneud y weithred o'i sgwennu o, ond mae'n fwy o job curadu a mae'n fwy o fatha dynnu pethau at ei gilydd a gwneud yn siŵr bod pob yn cael ei cynrychioli, bod yna darna o gwaith pawb yn y sgript, yn y darn, yn y gerdd, neu be bynnag. A wedyn dwi'n cael gweithio wwan ar rhywbeth fy hun, a mae Scratch yn ffordd gret, dwi'n meddwl o, ddim gorau disgwyl tan mae o'n cyrraedd cynulleidfa fatha proffesiynol math o beth, cyn bod o'n cyrraedd y pwynt yna, bod fi'n gallu gweld ydy'r math yma o beth yn mynd i weithio. A dwi'n meddwl, oedd o yn eitha dychrynllyd, dwi'n cofio yn Felin Heli pan nathon ni wneud o, oedd y sgwenwyr a'r perfformwyr yn ista fatha o flaen y gynulleidfa, ac o'n i'n meddwl, mae hwn yn mynd i fod yn uffern, lle dwi'n mynd i fod yn sbio ar y gynulleidfa yn ymatab i narn dwi wedi sgwennu. Ond oedd o just yn braf, a dwi'n pan mae pobl yn chwerthin ar y llefydd da chi eisiau nhw chwerthin, dos am teimlad fatha fo, ond eto heb Scratch, swn i'n gwybod os fysa hynna'n gweithio tan lot fatha lawr y lein os dyn nhw'n gwneud synwyr. So mae cael fatha Scratch lle ti'n gallu trio pethau allan. Dwi'n meddwl, mae'n gret, a mae'r gynulleidfaoedd ni wedi cael yn briliant. A dwi'n meddwl bod pobl isio hynna, mae pobl yn licio pethau byr a fatha digri a pethau eitha ysgafn. A dwi'n meddwl, da ni wedi, bod yna neb di sôn yn y dechrau, mae o wedi dod yn noson o stwff ysgafn. A stwff, mae yna bethau dwys a fatha, mae yna bethau dirdynol yn cael ei rannu hefyd, ond mae yna wastad rhywbeth sy'n ysgafnhau'r peth. A mae jyst yn neis cael theatr. Dwi'n meddwl amdano fo fel cynulleidfa gig, fatha gewch chi godi fynd i bar, gewch chi sgwrsio, gewch chi fynd i toilet, a bod yna theatr yn mynd ymlaen. Dwi'n meddwl bod dod â theatr i gynulleidfa fel yn andros o bwysig, oherwydd mae yna lot o bobl yn teimlo fatha bod nhw methu mynd i ista a gwylio, a bod nhw'n perthyn i'r byd yna math o beth. So mae dod â fo just i dafarn neu i neuadd yn andros o bwysig. Ti'n cyrraedd cynulleidfa wahanol wedyn yn dweud? Bendant. Alla bobl, so nhw byth yn mynd i'r theatr. Yn union. Mae hynna'n gret, yndi? A alla na nhw sydd yn mynd i weld i hynna yn y darna da ni'n sgwennu, dim alla y gynulleidfaoedd eraill. Dyna sydd gen i ofn am nos Sadwrn, ro fi'n sgwennu am y siop fedd. Rhoi am hwsmeriad i wedi nabod ei hunan. Ti wedi bod yn poenio hwnna. Yr drwg i chdi na ffodus, ti ar dy batch dy hun yna hefyd. Dwi'n gwybod. Ti'n hogan sy'n byw yn ôl galla hefyd. Yn neud o ar dy Steffan drws. O mae'r siop ar werth. Os oes rwy'n eisiau prynu siop yn dod galla, yna dwch draw So diolch am dro. moch, so dda'n pechu nhw. So, mae rhaid i ni ddod y bethau pen yn anffodus. Mae'r amser yma jyst yn fflio, dydy. Ond be di dy obeithion di wan, o ran gyrfa,
yn amlwg, wyt ti yn meddwl y gellu di wneud gyrfa allan o fod yn ymarferydd creadigol sydd yn ymwneud â geiriau, a mae hwnna yn rhywbeth mor braf i glywed gan hogan ifanc sydd yn gwybod bod na drywydd pendant i chdi. Wel, ella nid pendant ydi o, mae o'n drywydd fydd yn cymryd lot o droion, dwi'n siŵr. Be ydy'r gobeithion? Mae lot o bobl oherwydd bod fi'n llawrydd ers coleg, a dydy swyddi fel swyddi llawrydd ddim yn bethau sy'n cael ei rannu yn yr ysgol, diolch yn rhywbeth cyffredin, felly mae'n rhywbeth nes i, bob tro dwi'n mynd i ysgol, dwi'n dweud y enw a dwi'n dweud, dwi'n ymarferydd credigol llawrydd, ac o'n i'm yn gwybod be oedd yna heina chwaith tan o'n i yn un. A dwi'n meddwl bod hynna'n rhywbeth rili pwysig i gofio, fatha, ac i rannu efo bobl ifanc. Ond ia, mae lot o bobl yn gofyn fatha, ia, ond be ti actually eisiau gwneud? Bron fatha, pam ti'n tyfu fyny yn ogan fawr, be ti eisiau gwneud? Hyn, cyn hirad a fedrau. Os dwi'n gallu cario ymlaen gwneud y gwaith dwi'n gwneud, fatha, am faint bynnag hir fedrau, fyddai'n yn berson hapus iawn, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl, yn enwedig ar hyn o bryd, pam dwi'n dod i derfyn doethuriaeth sy'n trafod yn union y gwaith dwi'n gwneud dydd i ddydd, mae'n rhywbeth dwi'n teimlo fatha bod fi jyst yn ymdrochi yn efo, mae hynna'n deimlad mor braf. A felly gobeithio fatha ar ôl y doethuriaeth, bod fi'n gallu canolbwyntio mwy ar stwff fy hun, dwi'n datblygu sioe a nofel ar hyn o bryd, a dwi'n meddwl bod hynna yn braf, bod fi wwan yn cael archwilio be dwi eisiau dweud. Dwi'n meddwl bod fi wedi treulio y blynyddoedd cyntaf i gyd yn siapio geiriau pobl eraill. So dwi'n meddwl bod o'n gyfnod cyffroes bod fi'n cael y cyfle i weld ond be mae buddig eisiau dweud, math o beth, neu be di stori sgynna fi i rannu. A dwi jyst yn edrych ymlaen i weld be ddaw o hynna. Wel, da ni'n sicr yn edrych ymlaen, achos dwi'n gwybod dwi di dilyn, dwi di dy gyfweld di ar bethau, dwi di dy weld ti'n datblygu, a dwi'n gwybod bod na artist yn datblygu yn wych a thrywydd a llais difyr yn yr hinsawdd creadigol Cymraeg. So, da ni'n edrych ymlaen i weld y datblygiad yna. A ni am Medi, da ni'n edrych ymlaen gymaint sydd wedi cael di nôl yn sgwennu, achos da ni hefyd, wel, da ni wedi dy yrru di fel cwmni ar brosiect o'r enw Gair i Gall, sydd yn rhan o Studio Clwyd, achos bod ni'n teimlo bod chdi eisiau'r anogaeth yna i fynd yn ôl a gallu sgwennu. Elli di just rhannu chydig bach yn sydyn ar y diwedd o ran be wyt ti'n gael o brosiect o'r fath? Mae'n rhyfedd iawn eto, be ddudis di wan i ddechrau fo, be o'ch di'n neud o ran gwaith a cyd greu a cyd chwarae oedd y curadu, a gwneud yn siŵr bod y gwaith yn mynd i fod yn iawn ar gyfer y gynulleidfa neu oedd o'n gweithio, ac dyna'n union ydy'r cwrs yma mewn ffordd yn de. Achos o'n i rioed wedi clywed am y term, a ti'n deud oeddech chdi, tan i chdi wneud o, oeddech chdi yn gwybod be oedd ymarferydd. Ac dwi ar cwrs sgwennu ar gyfer y theatr, ond dramaturgiaeth, a do gennau, nes i ddeitha chdi, dwi'n gwybod beth yw, heb sôn am wneud o. Ac dwi'n meddwl bod dwi ar hanner ffordd rwan, a dwi yn teimlo bod fi yn dysgu bob wsnos, a mae'r gweddill y cwrs yn llawn o bobl mor anhygoel fatha chdi, sydd yn llawn brydferdydd, a maen nhw mor ddeallus, so dwi'n teimlo fatha rhyw, ti'n gwybod, past it, ond mae o'n yn hynny fi ymlaen efo nhw, ti'n gwybod? Ac yn bendant dwi'n dysgu mwy am ffurf a beth, yn lle bod fi'n sgwennu fatha ydw i, jyst chwdu fo allan a gobeithio ni weithio yn y pen draw, bod fi'n dysgu sut mae'r ffurf yn gweithio a bod gen ti gôl ac ydy o'n greu synwyr bod hyn yn digwydd yn y canol neu ddilion ni symud o. Ac o'n i'n di meddwl am hynna o'r blaen, o'n i jyst yn sgwennu'n reddfol a gobeithio bod o'n mynd i weithio allan, ti'n gwybod? Felly, mae'r cwrs yn mynd yn ei blaen tan mis Medi. Ac ewn ni weld, falle fydd yn handi i fi i ddefnyddio y galluoedd yna wedyn o ryw ffurf neu gilydd. Ac sa'r siop ma jyst yn gwerthu. A fedra i gwneud beth dwi eisiau gwneud, sef jyst symud at y môr i ddechrau sgwennu eto, ynde. Han fwy fy'n hen a pharchus, ni am Medi. Wel ia, ydy Marian yn ddim un côl yn un lla. Ond, wel ia, ti'n gwybod, swn i'n sgwennu. Wel, dyna di'r bwriad, yna. Pob lwc i'r ddwy ohonoch chi efo eich taith, efo geiriau.
Mae unrhyw daith efo geiriau yn daith ddifyr, dydy, ac yn daith y llith fynd â chi yn llythrenol i rwla. Felly, pob loc i chi, a dwi'n edrych ymlaen i gadw llygad manwl ar be ydych chi'n neud. A mae'n dangos hefyd bod na leisia diddorol yn mysg ni, a mae o'n bwysig bod bob llais yn cael y gynrychiolaeth deg na, yn dydy. Felly, o wylod calon, da chi di gwneud noson boeth yn hawdd iawn, a da ni gobeithio mynd i gallu codi o'r soffa ma, a bod yr soffa ddim yn dod i fyny hefo ni, a bod ni ddim wedi sticio iddyn nhw. So, diolch wirioneddol i Buddig a Ginia. A dyn nhw'n di cyfarfod o blaen, felly mae hynna'n neis hefyd bod y ddwy'n cyfarfod i gilydd am y tro gyntaf. Felly, diolch o wylod calon, a nos Sadwrn, cofiwch, 7 gloch, tu Siamas, mi allwch chi gael tocynna drwy yn gwefan ni, bar y caws, neu ar wefan tu Siamas ei hun. Carwyn Williams, y technegydd sydd ar y dde i mi yn fan hyn. Da ni ar Spotify, da ni ar Instagram, da ni ar YouTube, a hefyd, dwi'n falch o ddeud bod ni ar am y tro cyntaf hefyd. Da ni yn dechrau cydweithio hefo prosiect difyr am. So cerwch ar am, da ni ar hwnna, fydd o ar hwnna o Dyllun ymlaen, ia Car? O Dyllun ymlaen. A dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi. Cerwch wan i gael showers oer pawb, achos dyna fyddwn ni'n neud. Diolch am eich cwmni chi. Nos da, nos da, nos da.